Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye ale salam. Hayye ale salam. Hayye alel felah. Hayye alel felah. Allahu Ekber Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahümme rahmet. Salat. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وأشهد أن محمدا عبده ورسوله نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين ثم أما بعد گەلی خشک و برا البراهیە هیڤیا مەش خودێ تەعالا ئەوە رب العالمین مە و دەیبابێت مە و کەس و کارێت مە و هەر کەسێکی حەق سەر مە هەبیت ئەم دوعا بۆ بکەی یا ربی تۆ هەمیاش ئەهلی ڕەحمە خوا حسێب بکەی یا ربی دوێ ژیانێدا ژیانەکە خۆش و ڕەحەت و بەختەوەر بڕزقێ هەمیا بکەی یا ربی نەساخی و بەڵا موسیبەتا ژێ دیر بێخی یا ربی ڕزقێ وان بەرفرە بکەی یا ربی عیالێ وان و ذریەتە وان صالح بکەی یا ربی هەر کەسێکێ بەرەف ڕەحماتە ژیڤە هات ڕەحمە خەڵ گەل بکە ئەهلێ بەهەشتی حسێب بکە جیرانیا پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام پرسقێ مە و پرسقێ وانە بکە یا رەبی تە چاوە ئەمت مالا خوەدا ادوێ مزگەفتێ کۆم کرین وەسا مە و هەمی ئیماندارا دیوانا پێغەمبەریت بەهەشتێدا شاد و بەختەوەر بکەی گەلی خشک و برا شک تێدانینە ئینسان کاروانیە ئش جهەکی بوو جهەکی بەرەف جهەکی ڤە چی خودێ تەعالا ئەف کاروانە یا بۆ مە شلوڤە کری و ڕوون کریت قورئانێدا شبر هندی گەلەک گەلەکا گرنگە ئینسانێ موسڵمان هەمی گاڤا. Muracaa hisabatê xwe biket. Sehketê ilkîrê ye û berevkî veçît. Yê rêka karwanê wî yê rêka rast da. Di wê rêkê de we Xwedê Teala bo me danandî, yê di wê rêkê de çît an yê ji rêka xwe derketî pêwîst e bi zivirî te ve ser rêkê. Gelek care wextê seferê dikeyn te hindî tê zanit gzêtekê derket an şarekî de çû xelet bû. Heke GPS li gel bî tên êkser dibêjtê bi zivre ve te rêka xwe xelet kir an di vî şerî de here da careka dî rêka xwe rast key. Welillahil metelil e'la Xwedê Teala gelek îşaret yê di bo me danan dî xwe wextê em ji rêkê derkevîn jî careka dî nîşa me de çawa bi zivrîne ve ser rêka rast. Ca ji ber hindê Xwedê Teala di Sûretul Cum'e de dibêjte me, Qul innel mewte ellezî tefirrûne minhu fe innehu mulaqîkum thumme turaddûne îlâ âlimil gaybi weşşehâde feyunebbi'ukum bimâ kuntum te'melûn. Yanî em di vê dinyayê de em ê jîn û dîmahîka vê jiyanê mirine û ew mirin bîte destpêka jiyaneka dîtir. Ji ber hindê bê innel mewte ellezî te ew mirina hîn jê direvin Ya li berahiya hewa ye, tu yê beref wê veçî. Nîdlê te tu yê jê tirevî bes tu yê beref wê veçî. Thumme tureddûne îlâ âlimil gaybi weşşehadê zivrine ve beref Rabbil alemînî ve ew ê ilm bi hemî tiştê heye. Ew tiştê me veşartî û ew tiştê aşkira me kirî. Xwedê Teala ilmê bi hemiya feyunebbiukum dê bêjte hewe bîma ku ew tiştê me ser dinyayê kir. Ca ji ber hindê gelî xişk û bira me hemiya dinyayê de amal û tumuhêt heyn. Me hemiya planêt heyn bo dinyaya xwe çawa jiyana xwe xweştir lê bikeyn. Ev parê ketiye destêt min de çi ticaretê pê bikem, çi şûl pê bikem, çi kar pê bikem, çawa zêdetir lê bikem, eyalê xwe, kiça xwe çawa bide meşî, kurê xwe çawa jinê bo bînim, birayêt xwe çi lê bikem, xişkêt xwe çi lê bikem. Yanî bo hemî tiştê jiyana xwe ya rojane de û ya hemî gava me tefkîra musteqbelî de heye û em çi bikeyn. Divê hisêba mirinê jî di planê xwe de bidanî hemî gava. Yanî plan min a hey. Wekî Îmam Elî dibêjîtin, I'mel li dunyake keenneke teîşu ebeda we'mel li axîretike keenneke temûtu geda. Yanî du tiştê li dev te heyîn. Divêt her du tişt te balans tê de hebît. Ne bes tefkîrê dinyayê de bikey. Nebêjî Rabbena atîna fîd-dunya hesene û pirawestî. Û ne bes behsê axiretê jî bikey. Ve fîl axiretî hesene û xilas. Bes axiret û mişûle bi dinya. Ne her du ka. Wekî teyrekî ye. Eger teyr bi çengekî bi tenê bît neşêt firî. Dê lawaz bî. Divê du çeng hebin da bişêt firî. Da em jî misteheqî rehma Xwedê Teala bî. Misteheqî biheşê bi divêt her du çeng bi me ve hebin. Divê dinyayê jî em bigirîn û qiyametê jî em bigirîn. Balansê pêxîne. Çi tişta ser hisêba ya dîtir em têk nedeyn. Ji ber hindî gelî xişk û bira gelek geleka fere. Hemî plan hebin geleka can e, geleka baş e bo jiyan te. Bes hisêba mirinê jî bike. Berê eger ez mirim dê çi kem? Plana xwe te hebîtin bila ya 10 salî, 20 salî, 3 salî Xwedê Teala emir da ez dê vê kem û vê kem û vê kem û dê hû kem he geleka can e. Bes hisêba hindê bike eger mirin jî hat dê çi key? Eger min hindek deyn hebit bêjme hindeka wellahî bêjme ji hevjîna xwe, bêjme eyalê xwe, kurê xwe, kiça xwe, kurê min, kiça min, jinka min, eger birayê min, eger ez emelek li min hat bizane ev deynê yê li def min ev e an ev deftene hemî tiştê xwe min ê tê danim. Yanî hisêba qiyameta xwe bike tîk neçîtin. Eger heqê êkî, eger min zulmekî li êkî kirbît, eger rojekê min xeybeta êkî kirbît, eger min heqê êkî xwarbît, eger min xedrekî li êkî kirbîtin, berî ez nenivim wê şevê, Ez zîka gerdena xwe pî însanî bi dema aza kirin hisêba eve ye meqseda min wextê em bêjî hisaba qiyametê te hebîtin. Çiku mirin ya bi dîfme hemiya be. Mirin xwe li hîviya kesekê nagirît eger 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 hat wextê mirovê ji ji ber hindê gelek li ber çavêt me çûn îhtîmal e kesê ji me hisab nekiriye ev mirove dê di vî emrî de an di vî wextî de çît bes çû. Çiku ecelê wî hat. Fe îza caa eceluhum la yesteqdimune saate we la yesteexirun. Xilas madem nîne teqdîm û teexîr divê tu di planê xwe de bidanîn hemî gava eger mirin hat pa ez dê çi kim? Ez ê amade me an ne? Ja ji ber hindê Xwedê Teala tehzîrê dide me. Wekî di xutbê çûyî de jî me got Rabbil Alemin bêj heta îza caa eheduhumul mewt qale Rabbi irci'un le'ellî e'melu salihan fîma terek. Xwe li hêviya hindê negire heta mirinê têt eger hat tiştî bêje ya Rebî min bi zivrî neve da kiryarê qenc û baş. Bikem çunku tu wê gavkê de Xwedê Teala dibêje kella inneha kelimetun huwe qailuha we min weraihim berzexun ila yewmi yub'ethun. Ew axiftineke tu dê bo xwe bêjî û tu dê tu wî qebrî de bî heta roja qiyametê dihê tu li wê re heq û hisêb li gel te dihê. Kerema Xwedê Teala ez û tu hêşta yê di vê dinyayê de. Hêşta me umêda hey. Hêşta em ê jiyanê de. Hêşta em şên mirinê bidanîne pêş çavêd xwe û bikeyîne ti planêd xwe de. Hisaba mirinê jî bikeyn erê eger ez bimirim hisaba têt min û Xwedê Teala dirist in an ne, nivêjêt min dirist in an ne, rojiyêt min dirist in an ne, sedaqatêt min dirist in an ne. Ew tiştê ferz li ser min wek heqê Xwedê Teala. Heqê beniya, ji heqê deybaba, ji heqê eyalî, ji heqê jinê, ji heqê cîranî, ji heqê mirovayîniyê, ew heq û maf eger ez û êk şolek, karekî em pêk ve bî, her heqek û hiqûqek mabeyna min û xelkê re xwe dûrêt min divêt ez sehkemê diristin an ne rojane. Ah eve ye wextê em bêjin hesaba mirinê bikim. Ne bes hizra mirinê bikim, hesabatê xwe bikim da eger mirin hat em bere. Xelk hemî gava meş mirinê bitirsînîtin. Hemî gava dê ka seyda piçekê me bitirsîne behsê qiyametê bike an behsê cehnemê bike. Mewzû ne ew e tu bitir, mewzû tu çendê hazir î. Êk hat gotê ya pêxemberê Xwedê bo me behsê roja qiyametê bike. Bo me behsê saetê bike wextê qiyamet radbît. Pêxember aleyhisselam gotê wa maza a'dadte leha Te çi amade kiriye bi wê rojê? Ah wê pirsiyarê ji xwe ka min çi amade kiriye, min çi berhev hene bi wê rojê ah ew ya giring e. Ji ber hindî Xwedê Teala dibêjte me di Sûret Şûra de Istecîbû li Rabbîkum yanî berev gaziya Xwedê Teala ve werin, ew emrêd Xwedê Teala li hewe kirîn, ew tiştêd bo hewe gotîn, berev axiftina Xwedê Teala ve werin, Min qebli en ye'tiye yewmun la meredde lehu min Allah ve ma lekum min melce'in yewmeizin ve ma lekum min nekîr. Xwedê Teala dibêjîtin, Berev gaziya Xwedê Teala ve werin, berî rojek bihêtin yêdî çi mefer nînin ji Xwedê Teala û çi cih nînin hin bo birevin ji bilî Xwedê Teala û kes hewa qurtal naketin ji bilî ew kiryarê tîn bikin beramberî Xwedê Teala. Ev mirine eva hemî gava me divêt pê bitirsîn an em jê ditirsîn. Nefsa wî mirovî ew ê em hejê dikeyn wextê em bînîn berî hingêl sihbet û tirane û hemî tişt me li gelê ku dikir wextê dibînî kelexeke ew ruh jê derket ew kelex tu bi xwe yê radikeyî û didanî tu yê çûyî û veçûyî yê dî çi hereketê de nîne Şinî dê wela seyda ez tirsim miriya bişûm ez tirsim xwe nêzîk bikem. Ev mefhûmê xelet yê çûye serê me de çunku em wê hesabê dikeyn heke mir xilas. Heke mir ne xilas. Şinî jiyana heqîqî dest pê kir. Em yê di xewnekê de. Tu were sehke emrê xwe, herê kêş me. Mueddel sehke emrê xwe, biçîktirîn kes nav me de îhtîmal e emrê wî 15 sal bît, bigirî ew ê 15 sal, bêje bo min behsê jiyana xwe ket van 15 sala de. Di saetekê de dê behsê jiyana xwe xirekî kir. Emrê te 40 50 sal e, 30 sal e. Bêje ka bo min behsê jiyana xwe bike. Du sê saeteka dê jiyana xwe xirekê bû te bêjî. Ma jiyana te du sê saetek bû. Jiyana te pitirtir bû. Ve çend sal e. Bes çi dimîn te li bîra te? Hema hin dimîn te li bîra te. Remezanê me rojî girtin. Em tênî bûyn, em birsî bûyn, em westiyayn, ev ê şev nivêj û qiyamilleyl dikir, têr nedinivist. Çi ji wê mal bîra te? Çi nema? Ev ê rojî negirtin û xwarin û vexwarin û hemî tişt kirin. Çi ji wan xweşiya ma? Bîrê çû xilas ew gav bû roşt. Nema. Aha ji ber hindê gelê xişk û bira xewn e. Xweşî û lezzetê di vê dinyayê de xewn in. Evê piştî mirinê ew heqîqet e. Ew rastî ye. Aha Xwedê Teala divê çavê me li wê rê veke. Çunku eslen Xwedê Teala însan xulqiyet kir bi wê beheştê. Xwedê Teala wextê Adem xulqiyet kirî bi wê beheştê bû ne bû vê dinyayê. Ji ber hindê Xwedê Teala bêjê te me kema bedeekum teudûn. Çawa jiyana hewe dest pê kir, çawa hîn hatine di vê dinyayê de dê zivrine ve jiyana xwe ya ebedî de berev Xwedê Teala de. Ji ber hindê karwana me, karwaniya me bo Xwedê Teala, çûna me bo Rebbil Alemînî, sefera me bo Rebbil Alemînî ya bo me diyar kirî di Quranê de. Xwedê Teala pêwîstî gelî xişk û bira bi îbadeta min û te nîne. Rebbil Alemîn dibêjîtin Elem tera ennallahe yusebbihu lehu men fis-semawati wel-ard we't-teyru saffat kullun qed alime salatuhu ve tesbihuh. Wallahu alîmun bima yef'alun. Sûret Nur de Xwedê Teala dibêjî te me tu nabînî. Innallaha yusebbihu lehu men fis semawati wel ard. Ew tiştê li erd û esmana hemî yanî ew mecerre û galaksî evê evê li esmana xir tesbîha Xwedê Teala. Tesbîh çi ye? Yanî emrê Xwedê Teala Ew ê emir lê kirî bi wî emrî çi? Dê were sekê bila bila kewkebek, neyzekek, starek, galaksiyek ji cihê xwe bilivît. Ew tiştê Xwedê Teala ew sistemê bû danayî dîv da çi? Erdî her hosa dê bila baran bêjît ez nahêm. Dê bila ewr bêjît ez yêdî barana naînme xwarê. Dê bila roj bêjît ez naderkevim. An ez dê şîna ji rojhelatî dê ji rojavayî derkevim. An dê ji başûrî û bakurî derkevim. Sistemeke yê danay xir, darûbar, hemî tişt tesbîha Xwedê Teala dikin, emrê Xwedê Teala bi cih tînin. We teyru sa heta teyr jî. Kullun qed elime salatehu ve tesbîhu. Her yekê bi rêka xwe, bi şêweyê xwe tesbîh û emrê Xwedê Teala bi cih bînî. Wallahu alîmun bima. Yanî Xwedê Teala mihtacî min û te nîne. Bes li gel hindê keremek kir û beşer xulqiyet kir ku Adem eleyhîsselam babê beşeriyetê Xwedê Teala xulqiyet kir û ne bes xulqiyet kir hemî evê dîtê Rebbil Alemîn meşîet nedayê hilbijartin nedayê bes ez û tu wek beşer ins û cin Xwedê Teala ew îxtiyar û ew hilbijartin da min û te û ew eqil da min û te ku em şên bo xwe bi hilbijêrîn kîş rêkê bikeyn. Kîş rêkê re biçîn ya baş an ya xirab. A ji ber hindê Xwedê Teala ne bes ew kir. Çawa wextê tu çiyet îmtîhanekê de, têstekê de, me dibêj bo nimûne eger bêjin te divê sertificationekê wergirî. Dê çiye medresekê kalkîrê wê sertificationê wergirin, dê çiye wê collegeê an wê institution çi dibêjinê mehede ka kuliyeye ka camieye dê çiye wê rê dê bêjê min divêt vê certificationê werî dê bêjte te were eve kitêb bo xwe bikire û eve ka çi tişt mustelzematê wê xwendinê dê dertefte dê bêjte te eve mamoste eve klas me ya hey bo şeş heyva bo salekê bo du ka çende dê bêjte te here klasê xwe wergire evan dersa xereka dê xînî piştî şeş heyvê dîtir te têsteka hey. Wextê tu çiye têstê dê bêjte te têz dê bite aha ji van van vê maddê hêt. Hinde pisyar in. Heger tu hindê werbigirî tu dê derçî. Welillahil meselel a'la Xwedê Teala jî qaa îmtîhanê bo me kire ev dinya ye. Bo me hazir kir. Hemî tişt dinyayê de bo min û te musexer kir da em meşgul nebîn pê. Da em pê meşgul nebîn hemî tişt bo me musexer kir. Leşê min û te bêy min û te şûl ket karê xwe diket. Dilê te te vê te nevêt karê xwe diket. Eqlê te te vê te nevêt karê xwe diket. Singê te û oksîcînê çîtek leşê te de te vêt û nevêt şûlê xwe û karê xwe diketin. Çiko ew mustelzematê jiyana te, ew mustelzematê di vê îmtîhanê ne bo te peyda kir da pêve mijîl nebî. Da ew şûlê esasî ew ê Xwedê Teala tu ji ber xulqiyet kirî tu pîrê ve mijîl bî. Aha ji ber hindê ev tekrîme Xwedê Teala da min û te. Ev qedre û ev rêzgirtine li min û te girt. Ah ji ber hindê Xwedê Teala dibêje, Ve iz qulna lil melaiketi iscudû li Ademe fesecedû illa iblîse eba westekbere ve kane minel kafirîn. Ev qedre û ev rêze bo min û te girt û ev qîmete û hemî tişt bo min û te muheyya kirin, ne bes ew. Û gotê sehkê ev qîmeta min daye te, ez dê hemî melaîketa jî welêkem bo te biçine sicdê. Bo min û te. Ev melaîketê bes îbadetê dikin bo Xwedê Teala. Heqtê tu yê salih bî, tu hindek new'ê dua bikey, Xwedê Teala hindek melaîketa musexxer ket bo te bi şev û roja tesbîha bikin. Xwedê Teala ev qîmete da min û te. Hemî bo min û te musexxer kirin. Em çi dikeyn? Beramberî vê nîmetê û vê keremê û vê qedrê û vê rêzgirtinê ve Xwedê Teala bo min û te wek girtî wek cinsê beşerî. Negotî îmandar û kafir. Wek cinsê beşerî Xwedê Teala ev tekrîme û ev qedre û ev rêze lê girt. Em beramberî vê rêzê çi dikeyn? Em bi îmtîhana xwe ve û têsta xwe ve dimijîlîn an bi tiştekê dî ve mijîlîn? Wekî heke te têst hebît, kurê te têst hebî biçît xwe bi geymê ve mijîl ke. Dibê kurê min te têsta hey. Sibehî îmtîhan e an heftiya têt îmtîhan e xwe amade bike, xwe hazir bike. Ewî her agejê nebît û kitêbêt xwe hemî haveyt binewêrê û herê bi geyma ve mijîl. Dê çawa nacih bît? Xwedê Teala tu bo karekî, bo armancekê, bo hedefekî, bo gayetekê tu yê xulqiyet kirî ku tu wê şûl bikey. Xwe bi tiştê dî ve mijîl neke. Xwe bi vê dinyayê ve mijîl neke gelek. Wekî me got, dinya çengek e, axiret çengê dî ye. Her du ka divê tu bigirî. Ne bes çengê dinyayê bigirî û pêrê ve bimînî ya dî ji bîr key. Jiyana dî gelek hemestir e jiyana vê dinyayê. Yewme yuqsimul mucrimune ma lebithu geyre sa'a. Dinya beramberî saetekê lê têt. Nuh aleyhisselam hizar sal emir birin. Elfe seneten illa xemsîne ame. 950 sal hindek bêje ev bes emrê dawê bû. Bêje ev emrê 950 sal bêjî tên ya Nuh emrê te çi ji vê dinya gotî wallah wekî qesreka du dergî ez dergehekî da hat mecûr dergehê dî da derketin. Hindî ya kurd tê ajben hindî gelî xişk û bira geleka fere însan bînît. Ev qedr û rêze ewa Xwedê Teala bo me girtî. Şeytan neçiya tehemula vî qedrî û vê rêzê bigirîtin bo vî însanî. Çawa dê sucdê bet? Ene xeyrun min. Ez ê ji wî baştir im. Ez ji agiriyê çêbûm, ew ê ji axê çêbûy. Agir bilind bî, teqin ya li binî. Xwedê Teala got naçe bît kes xwe mezin ket. Derê xist. Roja ewilî îlana dijminatiya xwe bo beşerî kir. Îna got, Ve qulna ya Adem uskun ente ve zewcukel cennete ve kula minha ragaden heythu şi'tuma ve la teqraba hadihi şecerete fetekuna minel-zalimîn feezellehuma şeytanu anha. Şeytan roja ewilî îlana dijminatiya xwe kir û gotê, Ya Rabbî derfetê, qala Rabbî Inzurnî îlâ yewmî yub'athûn. Qale inneke minel munzerîn îlâ yewmil weqtil ma'lûm. Got, Ya Rabbî micalî û derfetê bide. Madem holê hate he, îlana dijminatiya xwe bo beşerî kir. Erê fi'len em jî wî wergirîn wek dijmin an ne? Xwedê Teala dibêje, Inne şeytane lekum edû. Dijminê hewe ye. Berê xeletiya, dê berê hewe berev xeletiyê ve betin. Erê em jî wî wergirîn wek fettexidûhu edûwe. Hîn jî wek dijmin sehkenê. Erê em wek dijmin an wek dost sehkênê an dîv planê twî çîn û dîv hewayê dilê xwe çîn. A ji ber hindê Xwedê Teala roja ewilî îlana hindê kir. Û roja ewilî wextê dest pê kirî û Xwedê Teala gotê dê derfetê deme te ya şeytan heta wê rojê ewa ez dizanim. Ewa min tehdîd kirî. Îna çi kir? Heş roja ewilî şer ji wê lehzê de yek deqîqe yek saniye jî ji destê xwe nebir. Feezellehuma şeytan. Êkser çû def Ademî, Ademî ewil tecriba jiyanê ye. Nizanîtin hindek dê hên sînda ji direw xwe, nizanîtin hindek dê hên dê direwa ken, nizanîtin hindek dê hên dê xiyanetê ken, dê xedrê ken. Êkser gotê, Ma nehakum rabbukuma an tilke şecera illa en tekuna melekeyni ew tekuna minel xalidin. Xwedê Teala hîn berê hewe ji vê darê nekiriye illa da hîn bine xudan mulk Û Xudan desthelat an emrekê berdewam hewe hebîtin, mirin yê dî bo hewe nabîtin. Êkser ser da bir. Şey, Ademî bawer kir çiku nedizanî dê mexlûqek hebî direwa ket. Emrê Xudê Teala dê şikênî. Em dîv ketî. Li wê xeletî Adem xwe hesiya erê ez û tu wextê xeletiyê dikeyn em xwe dihesiyên, em li xwe zivrîn, em careka dît hêne ve rêka rast an ne. Ji ber hindî gelî xişk û bira gelek geleka fere şeytanî roja ewilî îlana dijminatiyê kir û roja ewilî kar kir. Erê em rojane kar keyn bo qiyameta xwe an ne? Evê pisyarê ji xwe bikeyn. Ez hizra xwe û qiyameta xwe dikem an ne? Evê pisyarê divêt em hemî ji xwe bikeyn. Ji ber hindê Xwedê Teala gotiye, Qale ya Îblîsu ma mena'ake en tescudu lima xelaqtu biyedey estekberte em kunte minel alîn qale ene xeyrun minh xelaqtenî min narin ve xelaqtehu min tîn. Boçî ya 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 Îblîs tu sucdê bo Adem yanî tu xwe mezin dikey an te nevê te gotê ez ji wî baştir im. Îna Xwedê Teala çi qale fexruc minha fe inneke recîm ve inne aleyke le'netî îlâ yevmiddîn qale rabbî fenzurnî îlâ yevmi yub'athûn qale inneke minel munzerîn îlâ yevmil weqtil me'lûm qale febi'izzetike le'uğwiyennehum ecme'în illa ibadeke minhumul muhlasîn. Sura Sad de Xwedê Teala ev çîroke xir bo me got û dît diyar kir ku ew şeytan yê hewla det heş roja ewilî divêt em jî Her wextê me xeletî kir êkser tûbe bikeyn û bizivrîne ve û planê di qiyametê careka dî bo xwe bidanîn. Çawa yê dinyayê me heyn, yê di qiyametê jî me heyn. Çawa xeletî me heyn, çawa rast keyne ve, çawa peyne ve ser rêka rast. Xwedê Teala berê me didete hindê. Eveş me divêt. Pêxemberê Xwedê Teala eveş me divêt. Me rast kete ve. Aha ji ber hindê gelî xişk û bira. Şeytan her şuja ji ewilî wekî Xwedê Teala feweswese lehuma şeytanu liyubdiye lehuma ma wuriye anhuma min sewatihima ve qala ma nehakuma rabbukuma an hadihi şecere illa en tekuna melekeyni ew tekuna minel xalidin ve qasemehuma inni lekuma leminen nasihin. Eve bû plana şeytanî bû me. Ji ber hindê Xwedê Teala gote me werne erdî. Her ne erdî cihê îmtîhanê, her ne cihê têstê. Wextê tu çi sertifikêşîna xwe wergirî piştî xwendinê û hemî amadekarî dibêjte te here eve qa'a têstê ye û eve pisyar. Xwedê Teala gote Ademî here cihê têstê ez û tu hatîne cihê têstê ye, cihê îmtîhanê ye li vêrê. Ne cihê manê ye. Divêt ev zanin vêrê cihê îmtîhanê ye, cihê têstê ye, cihê hindê ye ka ez dê başiyê kem an dê xirabiyê kem. Ji ber hindê dibêjîtin Xwedê Teala dibêjîtin herin qale ihbitu qale ihbitu ba'dukum li ba'din adu ve lekum fil ardi mustaqarrun ve meta'un ila hin qale fiha tehyewne ve fiha temutun ve minha tuxracun. Xwedê Teala gotê herne erdî dê li wêrê mînin fetrekê Fetra têstê ka çend e dê wê fetrê mînin herî kişme emrekî bû hey. Vêca dîmahîka vî emrî ne dîmahîke xilas, îşnî destpêka je têst bi tinê xilas bû, qa'a îmtîhanê xilas bû. Çawa wextê tu çi sertifikêşînekê wergirî, tu tu dê xwe hazir key, amade key, piştî hingê dê çiye di qa'a îmtîhanê de gel te dereca xwe wergirt, tu dê çi erdekê dî dê şûl vêca pê key. Dê şnî înkemekê baş bû te hê, dê xweşiyekê û jiyanekê bo xwe danî. Welillahil meselil e'la nefsa nimûnê ye. Ji qa'a têstê gel tu nacih bûy, jiyaneka xweş û bextewer ya xwe li hêviya te digirît. Ji ber hindê wextê hindekî dihatine şehîdkirin ser vê rêka rast, dimirin ser rêka heq, digotê Fuztu we Rabbul Ka'be, Fuztu we Rabbul Ka'be ez fayde bûm. Ji mirinê netirsiya. Wextê sehabî hatit kiregirî jinik bû kurê xwe, bû zelamê xwe çiku yê hatiye şehîdkirin. Pêxemberî gotê te xêr e, gotê ya pêxember bo min bêje ka çil kurê min tihêt. Cihê wî yê xweş e an yê nexweş e? Heke yê nexweş bî da bo bikeme girî. Gotê tu çi dibêjî? Tu çi dibêjî ya ebda Xwedê? Kurê te Beheşt derece ne. Kurê te çû bilindtirîn derece di beheştê de. Nalel firdewsel e'la gotê bexîn bexîn leke ya Harîse. Xwezîkê te xwezîkê te ya Harîse hosa di mirinê digehiştin. Ez û tu çawa di mirinê digihîn? Bo çi em bi xwe dadayn û dikeyne girî û xema û xiyala û nesaxiyet nefsî bo xwe çêdikeynî ji mirinê? Çiku me amadekarî nekiriye. Me xwe bi wê têstê hazir nekiriye. Em hizra mirinê dikeyn dîmahîke û xilas, dê ev însanê êdî em nabînîn. Wextêkî kurt e û dê careka dî êk û du bînîn. Xerîbîya hey e, rûndkê teyn e. Bes umêd min a hey ez zanim evî mirovî xwe amade kiribû bo vê têstê. Cabêd xwe lawê day, dereceka baş ya wergirtî, cihekê xweştir yê hey. Erê ez û tu çi dikeyn? Ev e xir gelê xişk û bira. Xwedê Teala çîroka Ademî ne bes bû me gotiye da bizanîn Adem çi ye û li kî welatî bû û li kîrê êk û du dît û çawa ha yê gotiye me da ez û tu bo xwe miva jê bînîn bêşte te îmtîhane û têst e hosa hate xarê û ev îmtîhane pê hate kirinê tu jî zurriyeta wî nefsa îmtîhanê dê bi te hête kirinê. Pisyar dane te gote te ev e ne pisyar caba va pisyara bo xwe lê bigerhe. Şûl bike bo van pirsiyara a ji ber hindê gelî xişk û bira. Ev dinyaye bo me cihê hindê ye. Em bihên sehkeynê Xwedê Teala hemî tişt bo me muheyya kirin ser vî riyê erdî da em ê hazir bîn bo wê rojê. Erê em hazirîn an ne ev ê pirsiyarê ji xwe bikeyn ji ber hindê Xwedê Teala dibêje Înna cealna ma alel erdî zîneten leha lînebluwehum eyyuhum ehsenu amela. Her roj Suretel Kehf de hemî eyniya Em dixînîn vê vê suretê, Xwedê Teala dibêjîtin, Ev tiştê ser erdî xirekê, zînet û xweşiyê wê, lînebluwehum, hemî tişt me bû lînebluwehum, îxtîbar e û îmtîhan e, eyyuhum ehsen, kî dê baştir ket? Kî dê pitir, wextê Xwedê Teala tiştekî didete min, ne çi ku heşmit ket lewa da min. No! Xwedê Teala dê ni'metê dete êkî îmtîhana wî pê ni'metê ye. Ka dê heqê wê ni'metê ser xwe raket an ne. Xwedê Teala wextê êkî ji wê ni'metê mehrûm ket dê sehketê dê sebrê ke jî tin ser wê mehrûmiyê an ne. Eger eyal bît, eger mal bît, eger sihet bît ka çi tişt e tu jê mehrûm. Û eger dabîte te mal bît, sihe bît, eyal bît ka çi tişt e ka tu dê şukre we ni'metê ke yan ne. Ji ber hindê Îmam Elî ye divê min wê axivtê bêjî tin şukr û sebir. Eger du hest ban. Min nezanî li kîj hizbî siyar bim. Ji ber hindê Pêxember aleyhî salatu weselam bêjîtin, Es-sebru weş-şukru şetra el-îman. Îman bîte du beş, 50 sedê 50, 50 sedê sebr e, 50 sedê şukr e. Sehke xwe eger te belayek musîbetek hebît îmtîhana te ya pê bela û musîbet ka tu dê sebrê kêşî an ne. Eger ni'metekî li gel te kirbît Xwedê Teala îmtîhanê bi wê ni'metê li gel te diket. Ne ji aqlê te ye. Çîroka Qarûnî li bîra te bît. Innema utîtuhu ala ilmin indî, ez bi ilmê xwe ez gehiştime ne bi ilmê te ye. Xwedê Teala dide tu stînît. Îmtîhan e û îxtîbar e. A ji hindê tu vêt em têbigihîn. Înşallah di xutbê dahatî de behsê hindê vê îxtîbarê bikeyn. Ew pirsyarê li dêş me hêne kirinê, em çendê tu amadeyne û çendê tu hazirîn, çi menhec e, çi madde ye tu vêt em hazir bikeyn dê îmtîhan bi me hête kirinê û dê cavêt me tu vê çawa bin. Hêvî û umidêt me ew in Xwedê Teala gunehêt me bixefirîn, berê me hemiya bide te başiyê û qenciyê, berê me ji xirabiyê û gunehê bi dîr bêxîtin. Eqûlu qewlî hâzâ we estexfirullaha lî we lekum festexfiruh feya fewzel mustexfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد گلی خوشک برابری خود با خواب دیماهی بینیم انشاءالله سرویه که تایبەت گەنجا ez hez kem gelek beşdar bin dê ser sosyal medya ihtimala ser Facebookê ew community outreach eva Viberê yani li hemî ser hemî sosyal medyayê xwe dê belavekeyn ka çend me pêwîstî bi youth directorekî heye ti şûlekî bû youthê pêtekirinê surveyeke em hez keyn axleb beşdar bin tu wê surveyê de kiç û kurêt me gencêt me dan emir hemî beşdar bin tê de da em zanîn çi pêwîst e û çi pêtiviye em wî tiştî inşallah بو community خا بكي خدي تعالى إن شاء الله بري مهم يبدأ تباشي وقنجية أقول قولي هذا وإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم أعز الإسلام والمسلمين واعل بفضلك كلمتي الحق والدين اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير اللهم ومن أراد به غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. استو استقيم تراصوا. أعوذ بالله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله استغفر الله. كلك شكرا إن شاء الله رب العالمين. طاعة وعبادته تو قبيل بكت مزقفته خرج بينك خدي تعالى بركته بيختت مال وعيال فدا. So do not forget your masjid. Be generous with the masjid. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you and your family. And inshallah we will have a survey about the youth and youth director. We will post it in the social media. Please, especially for the young generation, inshallah participate and give us your idea and your thought about that, inshallah. We want to be, at least we will Try to do some services for the youth. Be part of it and share with us your idea. May Allah subhanahu wa ta'ala, inshallah, guide all of us to the right path. You and your parents, inshallah, all of us should participate in it. Inshallah, you will see it in Facebook and outreach Viber group, inshallah. And all the social media that we use as a masjid, bi'awnihi ta'ala. Inshallah, wekî min gotî ew survey ew tê kirinê dey babil gel eyalem hesyen hindî pitirtir beşdar bin. Bo me xweştir e dê pitirtir zanîn xelkê me pêwîstî bi çi heye, pêtivî çi heye, em çi şên bikin pêk ve da genc û cihêlet xwe inşallah berev baştir ve bin. Xwedê Teala inşallah berê me hemiya bide te başiyê, Xwedê Teala me hemiya parêzî stare kir. Xwedê Teala xêra hemiya bibîst ya Rab.